Ziouv tin-dorngh mbuo maaih njien-youh Ziouv, weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingh laaih. Zuqc sienx kaux Yesu weic daaih longx, ih zanc mbuo yiem naaiv deic-bung naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh Ziouv, weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Tin-Hungh nyei oix zien, dauh Zaangc Diex Yesu, bun ninh nyei zien ndaangc, bun ninh daaih yiem mbuo nyei yiem, Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv, ziepc zien nyei yietc liuz. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu, haa^le^lu^yaa. Tin-Hungh nyei zien hnamv cingx nzengc jiex yietc zungv, hnamv taux mbuo baamh mienh. Weic bun mbuo gengh hnamv haaix nor, Tin-Hungh yaac gengh maaih oix zinh yaac bun mbuo dauh dauh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu, haa^le^lu^yaa. Yesu naaiv daaih nzuonx bun baamh mienh yietc zungv haih bieqc duqv zuiz liuz. Yiem baamh mienh yietc zungv yiem hnyouv, fai haaix nyungc maiv duqv zorqv nqoi, Yesu tengx zingh mingh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu, haa^le^lu^yaa. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei hoc-dauh gorngv Tin-Hungh nyei nyim nor oc, Tin-Hungh nyei nyim. Dongh yie jangx zuqc mba'hnoi last week, mba'hnoi nor Tin-Hungh mbuo gorngv taux gorngv yie mbuo i hmuangv mingh Taiv deic-bung nziaauc, liuz nzauh heix jienv mbuo muoz-doic naaic dongh mv sienx Tin-Hungh nyei camv, mv sienx Tin-Hungh nyei camv, hiuv Tin-Hungh nyei camv, mingh taux wuov naaic dangh mbuo yiem nyei jauv mbuo daux gaux jauv naaic nziex mv mbienc bun ninh mbuo nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ninh mingh ndaangc ninh mbenc ziangx jauv, mbenc ziangx jauv mienh taux wuov mv zuqc maaih mv deix jauv daaih haih kuaix zuqc mbuo hnyouv. Yie laengz zingh Tin-Hungh haic. Liuz ih hnoi mbuo mangc mbuo nyei hoc-dauh se gorngv Tin-Hungh nyei nyim. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem E^fe^so Sou, yiem Ephesians chapter 3 verse 8 to 9 and 14 oc. Mbuo mangc yiem E^fe^so da'faam zaang da'betv yiemc lorz da'juov yiemc caux 14 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo oc, mbuo doqc. Beiv Tin-Hungh yietc zungv mienh gauh faix jiex wuov dauh, yie corc gauh faix ninh. Mv baac Tin-Hungh ceix en bun yie haih zunh kuv fienx gorngv Giduc ndongc haaix longx, zungv gorngv maiv zaaic nyei en mbuox maanc fingx Janx. Yie yaac gorngv mengh bun zuangx mienh hiuv duqv Tin-Hungh zinh ndaangc maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei saeng-eix hnangv haaix nor zoux ziangx. Zinh ndaangc yiem zeix lungh zeix ndau daaih, dongh zeix maanc muoc nyei Tin-Hungh muangx jienv naaiv deix sic. Ninh gorngv, weic naaiv yie gueic njiec Zaangc Diex nyei nza'hmien oc. Weic naaiv, naaiv se Baulo fiev daaih, Baulo gorngv daaih. So hnangv naaiv nor mbuo mangc gaax ih hnoi Tin-Hungh nyei nyim naaic haaix nyungc oc. Haaix dauh se benx Tin-Hungh nyei nyim oc? Mbuo mangc taux ih hnoi mbuo mangc taux naaiv. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei mauv mbuo oix zoux, mbuo oix bun Tin-Hungh nyei kuv fienx cuotv, mbuo oix zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ma'gau waac gorngv evangelize, evangelism wuov, ma'gau waac gorngv hnangv nor. Mbuo oix zunh kuv fienx, mbuo oix muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx Tin-Hungh nyei eix, mbuo oix zunh kuv fienx. Dongh mbuo oix zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, mbuo oix bun mienh duqv hiuv. Mbuo yaac mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong ziangh hoc naaiv, mbuo yaac jorm hnyouv oix zoux, mbuo mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo yaac jorm hnyouv oix zunh oc. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo haiz namx hnyouv, mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo mingh zunh kuv fienx naaiv, Mbuo mingh event yiem laaic sai mbuo haaix ziangh hoc mbuo haiz mienh mv oix muangx mbuo, mienh mv baeng ninh mbuo norm daaih muangx mbuo. Haaix jangx mbuo zoux nyei gong baeqc zoux, zoux maiv mueiz nor mbuo mv jorm hnyouv yaac oc. Maaih camv nzunc oc, maaih camv nzunc mbuo haiz hnangv nor. Mbuo ni, mbuo ganh nyei zuqc maengc, mbuo duqv haiz hnangv nor nyei fai? Yie ni duqv haiz hnangv nor camv nzunc haic yiem mbuo nyei maengc oc. Mingh hoqc daaih nyei jauv naaic, mbuo mingh zoux hoqc, mingh hoqc sou nyei jauv naaic, mbuo mingh zoux ninh kuh oix mbuo mingh zoux mingh taux wuov naaic, mbuo zungv zoux daaih mienh mv oix muangx mbuo oc. Fih hnangv nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo zanc-zanc zoux, mbuo zanc-zanc gorngv nyei, mienh yaac jangx mienh mv oix muangx, mv oix muangx mbuo nor oc. So hnangv naaiv nor mbuo mauv mbuo zoux naaiv se hnyouv, mbuo zuqc hnyouv mauv, mbuo win-win douh mienh mv muangx mbuo, mv nangc oix muangx mbuo, zoux mbuo mbuo maiv qaqv aqv. Mbuo zuqc hnyouv oix zorc Tin-Hungh nyei kuv fienx cun bun mbuo hiuv. Why do we want, what we try to accomplish oc? Mbuo evangelize naaiv, mbuo mingh, mbuo zoux mingh evangelism naaiv, mbuo zunh kuv fienx naaic, mbuo oix duqv, what do we try to accomplish oc? The reason mbuo zoux naaiv zuqc hnyouv, mbuo zoux ei mbuo Zaangc Diex nyei eix. We are doing the will of our God. Mbuo zoux weic mbuo zoux puix ninh nyei eix, mbuo zoux ninh eix. Mbuo zoux horpc ninh, mbuo oix muangx ninh nyei waac. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh oix bun dauh dauh mienh duqv hiuv Ziouv Yesu naaic haaix longx. Ninh ndongc nyei hnamv mbuo mienh, hnamv dauh dauh mienh. Ninh dorh jienv siang-maengc nyei daaih bun ninh mbuo. Ninh oix bun dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen duqv hiuv naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo yaac hiuv duqv ninh eix hnangv nor, mbuo dangh oix zoux ei ninh eix mingh, mbuo oix bun dauh dauh mienh duqv hiuv. So hnangv nor mbuo hiuv duqv hiuv Tin-Hungh nyei eix mi'aqv, mbuo oix zoux hnangv nor nor oc. Liuz mbuo mangc taux yiem Matv^taai Sou ninh gorngv, Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc, ninh gorngv mbuox mbuo, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih oc. Maiv gaax waac gorngv nor, ga'yaauc deix haih gorngv daaih ga'bieqc deix nyei hnyouv gorngv, But seek first God's kingdom and His righteousness oc. Naaiv bun mbuo duqv hiuv nyei, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc, mbuo zuqc lorz ninh eix ndaangc. Liuz nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei cong-mengh qaqv ninh tipv bun mbuo, ninh ceix bun mbuo nzengc. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo nyei mauv, mbuo mv zeiz zoux yiem puix mbuo nyei eix zoux, mbuo zoux puix Tin-Hungh nyei eix. Dongh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, mv zeiz ei mbuo ganh nyei douh mbuo ganh duqv longx fai douh mbuo ganh oix duqv nyei daux gaux fai douh mbuo ganh nyei maengc oix duqv nyei mauv oc, mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei eix ndaangc, mbuo zoux Tin-Hungh nyei eix. Mbuo jangx duqv nyei fai Ziouv Yesu duqv ninh oix daic, ninh zuqc maaic wuov, ninh zuqc maaic wuov muonz wuov, ninh faaux jiex ninh daux gaux buo nzunc ninh daux gaux hnyouv. Ninh daux gaux tov ninh Zaangc Diex oc, tov ninh Dorn Diex suiv nqoi norm zaanv bun ninh wuov. Norm zaanv ninh zuqc hnyouv, mv baac ninh daux gaux liuz buo nzunc, setv mueiz ninh gorngv hnyouv, setv mueiz ninh gorngv, Zaangc Diex aah, ei meih eix zoux, mv dungx ei nyei eix oc, ei ninh eix zoux. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu bun mbuo cing-cing mengh mengh nyei bun mbuo mangc mbuo zuqc hnangv haaix nor. Mbuo daux gaux nyei nyungc, mbuo mauv nyei nyungc, mbuo zuqc gorngv setv mueiz zuqc ei Zaangc Diex nyei eix, zuqc ei mbuo Ziouv Yesu nyei eix zoux, mv zeiz ei mbuo nyei eix zoux oc. Hnangv naaiv nor, zoux hnangv naaiv nor mbuo mv gunv mbuo naaiv mbuo zoux ei zoux, mbuo nyei nyim se hnyouv oc, gorngv Tin-Hungh nyei nyim se hnyouv. Mbuo se Tin-Hungh nyei nyim. Norm jiu-baang se Tin-Hungh nyei nyim. Norm jiu-baang, jiu-baang naaiv se, jiu-baang se church naaiv oc, church se jiu-baang naaiv oc. Jiu-baang se Christian naaiv, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo se Tin-Hungh nyei nyim. Yiem naaiv baamh gen, mbuo se Tin-Hungh nyei hmien yiem naaiv baamh gen bun mienh duqv buatc. Mbuo se yiem naaiv baamh gen, naaiv norm jiu-baang, naaiv norm naaiv sienx Yesu mienh naaiv, church naaiv, bun mienh duqv hiuv duqv Tin-Hungh naaic se haaix dauh. Yiem naaiv baamh gen mienh yie mangc mbuo, yie mangc mbuo jiu-baang, yie mangc mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo hiuv duqv sienx Yesu, mbuo Ziouv Yesu naaic haaix dauh, mbuo nyei Tin-Hungh naaic haaix dauh. Naaiv gorngv taux mbuo se benx ninh nyim naaic, hnangv naaiv benx ninh nyim. Mbuo mangc oc, hnangv gorngv mbuo jiu-baang, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zanc-zanc maaih mv horpc nyei doic. Mbuo zanc-zanc gorngv mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mv baac mbuo cuotv ga'nyiec mingh mbuo gorngv waac-huv, mbuo zoux mv horpc nyei sic, mbuo zoux hmuangx nyei jauv, hmuangx nyei za'eix. Cuotv mingh laanh gorngv doqc laanh, laanh gorngv doqc laanh, laanh gorngv doqc ganh jiu-baang doic, laanh gorngv doqc mbuo nyei zunh doz mienh, mbuo gorngv doqc mbuo nyei jiu-baang bieiv mienh, mbuo gorngv doqc mbuo jiu-baang doic. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo cuotv mingh, mienh mangc nor, Mbuo sienx Yesu mbuo baamh gen, mbuo benx Yesu nyei hmien, benx Yesu nyei sin. Gorngv mv hiuv duqv nyei mienh, mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh nyei mienh mv deix, ninh mbuo buatc mbuo hnangv nor, ninh mbuo fungc oix daaih caux mbuo. Ninh mbuo mv oix caux mbuo, ninh mbuo mv oix sienx, weic zuqc mbuo gorngv caux nyungc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mv deix ninh mbuo gorngv caux nyungc. Ziouv Yesu gengh maaih nyei, ninh za'gengh duqv njiec naaiv baamh gen nyei. Ninh nyei nziaamv za'gengh duqv liouc weic meih nyei, weic meih zuiz nyei, meih duqv zipv yietc liuz nyei maengc nyei oc. Mv baac gorngv meih nyei maengc zoux jienv naaiv nor, bun cing ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih naaic, Yesu naaic mv maaih, mv sienx. Gorngv za'gengh sienx nor, meih gamh nziex, meih mv oix ndortv tin-dorngh, meih mv oix piatv tin-dorngh, meih mv oix piatv tin-dorngh oc. Hnangv gorngv mbuo nyei maengc mbuo zoux daaih hnangv nor bun mbuo mangc nor zoux. Hnangv mbuo maaiz lutv, mbuo dauh dauh mienh mbuo zanc mbuo maaih lutv hnyouv. Mbuo maaiz jiex lutv nyei, loz-lutv, siang-lutv, mbuo mingh maaiz jiex dealer nyei, mbuo mingh jiex qiex-caangv maaiz jiex nyei. Mbuo zoux gong lauh, mbuo lunx nyei mienh mbuo zoux gong lauh, fai mbuo gox mbuo zoux gong lauh, mbuo nyanc nyaanh jangx hungh jaa goux longx mbuo, Tin-Hungh goux longx mbuo, bun hungh jaa longx, bun nyaanh mbuo longx. Mbuo nzepv nyei nzepv, goux siou nyei siou, mbuo siou duqv nyaanh daaih mbuo zuqc maaiz norm lutv. Mbuo mingh naaiv dealer mingh qiex-caangv maaiz, mbuo ginv ziangx lutv, mbuo mangc hnangv lutv mbuo seix hnyouv liuz, buatc nzueic horpc, sic horpc nzengc mbuo. Lutv yaac horpc nzengc mbuo hnyouv. Nyaanh mbuo daaih maaih siou duqv maaiz aqv. Mbuo seix yaac gengh horpc hnyouv. Mbuo mingh liuz janx gorngv waac yaac longx, yaac gaam, yaac gorngv duqv yaauc. Maaiz norm lutv yaauc longx, gengh longx nyei lutv. Maaiz liuz mbuo hnyouv liuz maaih mbuo maaih warranty, 3 hnyangx, 5 hnyangx waaic mbuo gunv dorh daaih nqaang yie mbuo tengx sorc oc. Mv deix jauv mbuo duqv buangh jiex, mbuo maaiz mi'aqv. Oc, mbuo maaiz norm lutv yie mbuo niouv, niouv taux ih hnyangx mv dorngx daaih engine waaic mingh. Engine waaic mingh mbuo dorh mingh nzuonx mingh, mbuo jangx zuqc gorngv, o, naaiv mbuo maaiz lutv ziangh hoc, mv deix janx gorngv duqv yaauc haic nyei, lutv waaic nor maaih jienv รับประกัน nyei oc, maaih jienv warranty nyei. Ninh mbuo gorngv mbuo waaic mbuo dorh mbuo daaih nqaang nzuonx bun mbuo zorc. Mbuo dorh mingh nzuonx bun mbuo zorc aqv. Taux ziangh hoc mbuo taux ninh mbuo waaic ninh mbuo ganh nyungc mi'aqv. Ninh mbuo hnyangx tiuv nzengc mi'aqv. Gorngv naaiv nziex mbuo ganh niouv mv longx, mbuo mv yienc oix, mv zoux naaiv zoux wuov hnangv oc. Liuz hnangv nor waaic naaiv yie warranty mv cover, mbuo ganh pay aqv oc. Mbuo hnyouv hnangv haaix nor? Dongh nor hoc gorngv beiv taux mbuo buangh zuqc hnangv nor mbuo hnyouv hnangv nor. Mbuo norm dealer naaic mbuo zungv oix caaiv taux mv zeiz oc. Mbuo mv oix caaiv taux weic zuqc, weic zuqc maaic lutv nyei mienh naaic gorngv waac mv zien, mv zien mv puix mbuo gorngv nyei oc. Weic zuqc norm dealership naaic mv yaauc, mbuo mv oix mingh taux. Cuotv liuz gorngv mbuo mv oix mingh taux maaiz norm qiex-caangv maaiz lutv aqv. Mv baac mbuo zungv mbuox mbuo muoz-doic, mbuo nziaauc doic, mbuo nyei doic mbuo gorngv, hei, norm dealer nor mbuo cingx maaiz duqv mingh oc. Janx naaic mbuo maaiz naaic mbuo gorngv waac gorngv gaam gorngv nduov mbuo maah, mbuo maaiz liuz hitv deix cuotv mingh naaic mbuo lutv waaic hnangv nor zoux, mbuo mbuox mbuo doic yaac mingh oc. Hnangv nor nor, mbuo jiu-baang naaic leih mv go feix hnangv nyei oc. Mbuo mangc gaax, mbuo jiu-baang naaic mv zeiz hnangv nor. Hnangv gorngv mbuo cuotv mingh, mbuo gorngv, o, mbuo jiu-baang, mbuo cuotv mingh mbuo mienh mangc, mienh daaih mangc jienv mbuo, mbuo se Tin-Hungh nyei hmien aqv, Tin-Hungh nyei sin aqv. Mbuo jiu-baang oc, mbuo naaiv mbuo mienh oc, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mienh mangc jienv mbuo. Mbuo mv zuqc gorngv, mienh daaih gorngv, hei, dangh mbuo nanv jienv la'bieiv hopv, mienh gorngv, hei, mbuo sienx Yesu mienh zungv haih cuotv la'bieiv nyei oc. Mbuo yaac daaih gorngv, mbuo mv zuqc gorngv, mbuo mv zuqc hnamv taux mienh daaih mangc jienv mv deix jauv daaih gorngv mbuo. Gorngv mbuo gorngv mbuo gorngv waac-huv fai zoux mv longx horngc nyei sic fai ni, zoux mv njang nyei saeng-eix fai ni, mienh daaih mangc jienv gorngv maah, mienh daaih hnyouv daaih gorngv maah. Naaiv naaic mbuo mv zeiz sienx Yesu mienh. Nyei hnangv nor nor naaiv mienh fungc oix, mienh mv oix oc. Mbaiv gorngv longx siec, mangc gaax maiv gaux lutv, mbuo mienh mbuo gaax haaix dauh niouv maiv gaux lutv. Mbuo mv oix niouv maiv gaux lutv oc. Mbuo koi niouv Toyota hnangv zuqc hnyouv. Mbuo weic zuqc gorngv, zeiz nyei la'forc naaic longx nyei, yaauc nyei, siang-maiv-gaux lutv naaic siang-longx yaauc nyei oc. Mbuo jangx niouv jienv 20 hnyangx siang ziangh hoc naaic mv waaic longx nyei. Mv baac mbuo niouv i niouv lauh zanc ninh waaic zorc hingh, mbuo mv oix longc, mbuo zungv daaih mv longc aqv. Mbuo maiv dauh niouv aqv. Fih hnangv nyei, fih hnangv nyei mbuo sienx Yesu naaiv, mbuo baamh gen naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei jiu-baang naaiv fih hnangv nyei, fih hnangv nyei. Mienh buatc mbuo zoux nyei jauv mv yaauc, mienh zungv mv oix nitv fatv. Mbuo zoux nyei sic mv yaauc, mbuo mv oix nitv, mienh zungv mv oix nitv fatv mbuo. Mangc gaax mbuo benx Yesu nyei nyim oc, hnangv haaix nor. Mbuo dauh dauh naaiv mbuo zipv Tin-Hungh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, zipv Yesu nyei nziaamv daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei nziaamv gu'nyuoz, guinh jienv mingh, goux jienv mbuo nyei sin, goux jienv mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo benx ninh mienh, mbuo benx ninh nyim. Mbuo nyei norm nyim mbuo zuangx njiec ndau mingh bun mbuo guqc nyaah, baeqv cuotv, cuotv nzungh. Mangc gaax mbuo hopv nyungc norm nyim, mbuo norm nyim lorz haaix nyungc hopv, lorz haaix nyungc lai-hnaangx nyanc, lorz haaix nyungc buonc nyanc. Mbuo mangc gaax mbuo norm nyim, Tin-Hungh bun norm nyim naaiv, mbuo nyei, mbuo se ninh nyim. Mbuo bun norm nyim mbuo njiec nzungh njiec ndau mingh, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei wuom daaih hopv, mv dungx lorz baamh gen nyei wuom hopv, mv dungx lorz baamh gen nyei ga'naaiv nyanc. Mbuo zuqc nyanc, zuqc nyanc lingh wuonh nyei lai-hnaangx, mv dungx lorz diuh nyungc ga'naaiv zoux nyanc nyei jauv, mv yaauc jauv. Mbuo nyei nyim njiec nzungh guqc cuotv daaih, cuotv haaix nyungc ndiangx, Nyiemc nyei ndiangx, nzueic nyei ndiangx, cuotv biauv gaam kuv nyei mienh haaix dauh buatc oix nyanc aqv fai? Mbuo nyei ndiangx hnangv haaix nor cuotv? Fai mbuo nyei ndiangx cuotv daaih buatc mv yaauc, cuotv biouv daaih mienh oix nyanc, za'hec gorngv, Ov, mv dungx nyanc norm biouv oc, sin jienv norm ndiangx biouv, nyanc liuz haih laengc mbuo, haih daic mbuo. Fai haaix nor, mbuo nyei nyim oc, mbuo se benx Tin-Hungh nyei nyim. Yiem naaiv baamh gen mienh haih buatc Tin-Hungh aqv mbuo aqv. Mbuo zoux nyei jauv, mbuo zoux mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei maengc, mbuo gorngv nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv, mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, haaix nyungc se zeiz, baamh gen mienh mangc jienv mbuo aqv. Baamh gen mangc jienv mbuo, mbuo mv zuqc gorngv, mbuo mv zuqc mingh zoux, mienh mangc jienv mbuo aqv. Mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv yaac daaih yiem mbuo nyei maengc cuotv, yiem mbuo jiu-baang cuotv. Maiv gorngv mbuo nyei maengc mbuo yangh mbuo ziangh daaih mv zeiz mv puix Tin-Hungh, mbuo nyei jiu-baang zoux daaih la'kuqv mbuo nyei mauv, hnangv nor zuqc hnyouv nor mv buatc Tin-Hungh. Mienh yaac mv buatc aqv, mienh mv hiuv, mienh mv oix zipv Tin-Hungh, mienh mv oix hiuv Tin-Hungh aqv. Oc, mv zeiz beiv taux mbuo, mv zeiz mbuo fih hnangv nyei aqv. Mbuo dauh dauh mienh jangx mbuo yaac mv zeiz Yesu mienh, mbuo dauh dauh mv buatc jiex oc. Mv baac laaix mienh nyei maengc, laaix mienh korv-lienh nyei hnamv, yiem lungh maengc Tin-Hungh nyei hnamv nyei lungh maengc, jiu-baang nyei hnamv bun taux ninh mbuo, mbuo zaangh haic baeng duqv mbuo, zaangh bun mbuo haih jorm nyei Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor mbuo dauh dauh naaiv mbuo zuqc benx Tin-Hungh nyei hmien nyei naaiv baamh gen, mbuo dauh dauh benx Tin-Hungh nyei naaiv baamh gen aqv. Tin-Hungh nyei baamh gen, Tin-Hungh nyei sin nyei naaiv baamh gen, Tin-Hungh nyei njang nyei naaiv baamh gen, Tin-Hungh nyei hnamv nyei naaiv baamh gen. Mienh haih duqv hiuv duqv Tin-Hungh aqv, yiem mbuo, yiem mbuo gorngv mbuo naaiv mienh gorngv mbuo sienx Yesu nyei aqv. Yiem mbuo naaiv norm jiu-baang, mv gunv mbuo norm jiu-baang, naaiv norm jiu-baang nyei naaiv lungh ndiev oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei hmien, mbuo benx Tin-Hungh nyei m'nqorngv, mbuo benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei maaih lamh kaux dorngx. Mienh mangc mbuo, buatc mbuo naaiv sienx Yesu mienh, maaih lamh kaux, maaih Tin-Hungh maaih yiem mbuo oc, yiem mbuo nyei nyim, mbuo nyei nyim, mbuo nyei nyim, mbuo Tin-Hungh nyei nyim, mbuo se zoux Tin-Hungh nyei nyim. Mbuo hnangv nor bun ninh haih, ninh nyei guoqv haih gux, ninh nyei guoqv haih camv nyei, haih hiaangx jienv mingh. Yiem mbuo, mbuo zoux ninh nyei nyim, mangc gaax mbuo biouv cuotv daaih ndongc haaix nyei kuv, ndongc haaix nyei mv kuv. Mienh oix gaeqv nyanc fai mienh mv oix nyanc fai mienh oix simv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie maiv hiuv yie mbuo kungx oix daux gaux tov oc, tov mbuo zanc-zanc nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc, mbuo zuqc zanc-zanc oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh. Tin-Hungh bun qaqv mbuo, bun qaqv mbuo, bun mbuo haih goux duqv mbuo nyei lingh wuonh haih wuonv, bun qaqv mbuo, bun ninh Singx Lingh mbuo caux mbuo yiem, bun mbuo maaih qaqv daaih zoux duqv ninh nyei gong hnangv. Mv dungx bun haaix nyungc zoux mbuo nyei mau. Mbuo yaac zanc-zanc oix zuqc daux gaux bun Ziouv Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz hnangv, bun ninh nziaamv duqv lungh liouc daaih, mbuo duqv zipv daaih nzaaux mbuo nyei maengc, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, tiuv nzengc mbuo nyei maengc mv deix naaiv, bun mbuo duqv yietc liuz ziangh maengc mv deix naaiv. Ninh nziaamv yietc liuz yiem jienv mbuo nziaamv gu'nyuoz, yietc liuz ziangh yiem jienv mbuo nziaamv gu'nyuoz, bun mbuo hingh nzengc nyei nyungc naaiv waaic nyei nziaamv maaih bieqc mbuo nyei hnyouv naaiv, bun mbuo nyei hnamv zanc-zanc mbuo nyei nzungh gitv jienv Tin-Hungh nyei hnamv, gitv jienv Tin-Hungh nyei eix zoux hnangv oc. Bun mbuo daux gaux jangx bun mbuo nyei qaqv naaiv, bun mbuo se haih souv wuonv ninh yietc liuz, bun mbuo zoux ninh nyei longx haic Tin-Hungh nyei nyim, bun mbuo nyei ndiangx cuotv daaih gengh nyiemz, biouv za'gengh gaam, za'gengh kuv, bun mienh haih mangc buatc mbuo, mangc buatc mbuo jiu-baang, mangc buatc mbuo sienx Yesu mienh, buatc bun mbuo mangc taux mbuo, bun ninh mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei njang bun taux ninh mbuo nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic